Азинцы, но мукет сяна ещё комдив Азин. И тӥни та картина, солэн ужез лэсьтэмын вал ини 1967-тӥ арын, последний арзэ, улон арзэ ини, со аре со кошкиз улонысь. Таиз вариант, шуом, тӥни таиз уж лэсьтэмын именно со Киясан улӥсьёслы. Что солэн землякъёсыз доры шуса, мед луоз солэн картинаез шуса, вот тӥни та бадӟым картина, со вот именно именной милемлы лэсьтэм картина та. Кияса черкогуртысь Пётр Кривоноговлэн музеяз художниклэн 100-лэсь ятыр подлинникъёсыз утисько. Картинаосын граждан ож, Быдӟым ож. Инкуазез возьматӥсь суредъёсыз туж ӧжыт. Тросэз адямиос сое тодо солэн самой бадӟым ужезъя, главной ужезъя, шуом, «Победа» картиная. Туж бадӟым солэн картинаез, «Поединок» вань, туж тодмо. Вань эскизъёс со картиналы, куинь даже эскизэз. Со ваньмыз подлинной ужъёс. Куинь эскиз, и со куинь пӧлысь тани одӥгзэ ми татын адӟытӥськом. Художник дася со эскизъёс, соя тани, о ведь, со ожысен ик дася ни со эскизъёсыз. А уже ож бырем бере, Бадӟым Вормон нунал бере ни со ужа со аслаз эскизъёсын, кудъёсыз суредъёсыныз ужа, и бадӟым картинаоссэ уже кылдытэ. Тамара Васильева, музеен кивалтӥсь, уно часъёсын дано улосчизы сярысь вераны дась. Ӵапак музейын ужасьёс кичӧлтӥсьёс луизы Пётр Кривоноговлы сӥзем синпелет усьтыны но. Дано художниклэн 110 арен юбилеезлы дасяськон ёросын кык ар талэсь азьло кутскиз. Синпелетъя художник-скульпторъёс пӧлын вожвылъяськон но ялӥзы. Ӵектонъёс пӧртэм вал. Макетъёс пукыса но, гань-гань пукыса, суредаськыса пуке кадь, о ведь, лыктэм вамышъя но, и всё-таки тӥни со быръемын вал соиз, что со сылэ, учке музъемез, Кияса ёросэз, о ведь, вордӥськем интызэ, и шумпотыса вамыштэ Кияса музъемтӥ. Вот тӥни сыӵе ик макет но быръемын вал. Вормисе потӥз милям Чувашов Александр Альбертович, художник но скульптор, Ижевскысь. Синпелетэз киясаос туэ сӥзьыл усьтӥзы. Бадӟым люкетэз ужъёс «Формирование комфортной городской среды» программая мынӥзы. К памятнику мы шли 3 года. То есть мы начали работу в 2018 году. Здесь находилось ветхое жильё, дом. Он был снесён, была сделана планировка. Все работы выполнены, всё уже прошла приёмка. Сдали. Ассэ синпелетэз Кияса ёрос бюджет чотын лэсьтӥзы. Та ужлы ӝыны миллион манет пала висъямын вал. Нош памятникез усьтонын тросэз пусйизы. Художник даур пала ортчыса выльысь дораз берытскиз, уго Киясаысь со 12 аресаз кошкиз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».